Bangso ajaimek along Lumbajong Youth Team ameiphu Elwin Timung pen mei chepahemphu ponsi mei pangchengpon. Lapen kongchunbang ahin pen setame mei kepha alamthe than pachini ponthu. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Diphu LAC Bidya Sing Engleng, Lumbajong MAC Johnny Timung, Lumbajong Youth Team bidisar Thangsing Timung, lapen rat chaiklem bangphu bangphi atum chetongdun. Lasonsi SGB Sikari Tisso pen setame Lumbajong keplang alamthe ardi dochot pen than paklarpon. Lapen lapu Lumbajong Youth Team pen MLA Bidya Sing Engleng aphan sonthrok alamthe kachingthur amo riponsi pinpur aloi pak pi pajirdunthu. Lason thakthaksi Lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen setame Lumbajong arat kachingthur nangji alamthe lapen Lumbajong arat aphan MAC ajakong jongjung pen kachingthur amo kipi pajirpon thekji aphan setame lamchak chepipon. Lapen Diphu LAC Bidya Sing Engleng pen setame Lumbajong chingthur nangji pulote full power EM ma nangji. Lapen Lumbajong ke kepachingthurji aphan keklem kedam sumpik pusi ningjepon. Athe ladak council dokok ajok keklem kedam kachetonte lapuson dokok titi pusi ningjepon. Lapen Lumbajong Youth Team pen sonthrok kejongpon pinpur alo along alamthe setame kapachunji aphan bor-iponpo pusi lamchak chepipon. Lasonsi kejutsi meiphu Elwin Timung pen ingdeng hini mahang kethek arni along nangkachetongdun arat do-an aphan kachoro alamthe pajirponsi mei mesen pen pajutpon. Foundation Day neliphan chief guest ahisap nanghanglo, lasi ne chetongdunlo, lapen ne ning arongpiklo, alanglitum keklem kedam Lumbajong MDC idea kosonsi pachingthurponji ma, riso ejang atum aphan alanglitum kechesik kechemang akam ne ning doklo. Lapen neli ta alanglitum along un-an kecharapji aphan abangke bor-idunlo. Alangtum pulo je tovar, Lumbajong idea tovar henglupikpak, laso abang ontok kepameji aphan abang bor-ipon nangji, bekoi 8 kilometer pen ha Langkaijan along ke tovar, laso alam abang ta nelitum CM, Chief Minister, pen itum Council a CM aphan, local MDC pen nelitum jor pipo, lapen hoju kepachunji aphan nelitum bor-iponpo. Lapen 12 kilometer abang ta, 12 kilometer pen Nailailung lak Sarthe Phangcho lake hala, keko Chief Minister la, mane Chief Minister, keko election ahut he commitment laso abang kenep ke dolo. Labo muthe keder keprap wa talo. Within oto 1-2 bosor angbong hoitu cholibo laso abang. Lapen youth atum aphan, unemployed youth atum aphan, ontoto to 2 lakh atangka kipi aphan mota application nangpilo pulo, neli ontoto bangke bang aphan pi bang pulo. Lapen self help group ta lason athaklo, bangke bak a self help group along ai nangpilo pusi pulo, lahai ta nelitum kethan pon-i. Lapen ako kadokave mesen atum aphan, youth atum aphan tame non women reservation nanglelo. Arloso atum ta politically conscious do nang. Amo 2021 implementation pulote laso abang ta chesik ponsi keme. Atheke dak le itum thungte bang reserve kok de thung nangkok. Lahai alam ta pulo, lapen ako kadokave akam kemeji aphan Arnam along ahirjume hangsi, hala Lumbajong Youth Team a mesen aphan Arnam along ahirjume hangsi neli alang along chetong kardom. Dei. Bangso ingdeng hini chok ketalon pon ahut nanglitum aphan Lumbajong arat aphan isi kepanong pon isi manpeng alok isi memorandum kepi pon do hadak long throk son throk son jong pon do. Lasi hadak pon itum nangtum ta thek pon longlo. Lasi itum number one abang ke non main important abang ke Lumbajong chingthur pon nangji pulo tangte aphrangsi ke lo kacharli ove ke itum lo kacharli abang kenangsot. Lasi lo kacharli kenangsot lo pulo tangte hala nelitum kejong pon do atok atok. Se Disama number 2 anat abang ke high school ave pinang, ME school ave la lasi. Labang prapjin pen high school nangpalai pi pon nangji. Lapen te pu neli along nat pusitame LP school ke dolo pusitame ME school abang ave pinang, kahai lo pinang. kesung. Hadak joike pen kecharliji aphan labangso LP pen ME kepai upgrade ji aphan bang prapjin pen nangselam pipon nangji pusi, nanglitum pini nelitum nangli alo pen ardi piponpo pen, sai pen prapjin pen nangklem piponpo pusi neli pon. Hala, Karbi Anglong arlo kadokave homosti 26 do. La 26 angbong pen Lumbajong pulote lake dak, a-headquarter alongsi dokoklo. Hala bangso along pen non, isi hini alam karjupon long abangke Lumbajong la, KAAC a-headquarter arlo pusitame, kachingthur amo abang duredet pu lasonsi mane dokok lasi. Labangso aphuthak kopusonsi dak kachingthur amo ketangredet abang nanglitum pen pi puji? Ahok la nanglitum nangkarju alam ahok. Lumbajong along ke lake isi headquarter, Karbi Anglong pen isi headquarter, daksi kaprek 30 department official, department nangkethe office daksi do. Lapen council dak amatsi do. Lapen the central scheme kopi pen nangkele DC office mata daksi do. To ladak abangke isi abang hini dokok. Isi abangke urban dokok, isi abang rural area dokok. Amatsi kaprek atum nangkematha abangke kosonsi nangtum Lumbajong arat atum chingthurthe pu kaningjelo pusi latum nangpu. Non se mane ke ahok. Rural area abangke ahok pada abangke laso kachingthur avarsai abang non puan ta kature 100% men nang 50% nangkelong lagi aphan nang aso kadure dolang. Lasi pen neli pulo nang ladak council ko-an 73 years pleng alo. Labang ahok lo. Setame kopi pusi pini arni high school upgrade nangji, ME school upgrade nangji, kopi pusi nelitum pini tovar chehang langre. Lake itum hanjok plot nangji pulo, dak ke itum isi headquarter lo pute hanjok plot nangji pulo. Bonsitame pini pi pusi laso hang nangkok. Lake nangtum nangkarju isi pen good question lake. Lake mepi question lo. Si nelitum labangke laso kechehang nangkok abangke lake rural area pen kelang kepangkre dokok ajoksi pini ko-an council ta konglonglok pen, kachari ta konglonglok setame pini arni nelitum ring ave, tovar ave, kacharli mission school ave, lapen te medical sub center anta ave pu ke itum ke kopi pusi pini arni laso ningje nangkok ma pini nelitum second birth anniversary.